وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана кхидӀа дуьйцур ду вай жинашах лаьцна, царна юккъахь диканаш хилар а, царна юккъахь вонаш хилар а, и шадерг билгалдоккхуш, царна юккъахь ийман диллинарш хилар а, царна юккъахь керстанал дина жинаш хилар а билгалдоккхуш. АллахӀ Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдаьхна цхьадолу хӀуманаш, стаг и дичи, и динах аравоккхур волу хӀуманаш. Иза адамашна а, иштта жинашна а юкъадогӀуш ду иза. ТӀаккха гӀарадаьллачу, масалан, хӀуманах ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийнарг доцуш, кхечу хӀуманца хьукм дар, тӀаккха демократи, кхе-кхе цаьрца хьукм дар, тӀаккха шариӀат хийца а хийцина, шариӀат дӀа а даьккхина. Иза хьукм дар, иза керстанал хилар, иза динах аравоккхуш хӀума хилар. Цундела бусулба долу жинаша эцу хӀуманах гена дуьйлуш ду уьш. Ибн Ӏасакира шен Тариху Димашкъ олуш йолчу жайнахь далийна, тӀаккха Ахьмад бин Мухьаймид ал-Хьимси, цо ди боху: حدثني بعض شيوخنا عن شيخ له, цхьаболу тхан шайхаша дийцара шен шайхах лаьцна, أنه خرج في نزهة ومعه صاحب له. Иза иштта волавала аравелира иза шен накъостаца. Цхьанхьа вахийтира цо иза, юха хьаван хьевелира иза. ТӀаккха и хьа а ца веара иза, дуккха тӀаьхьа хьевеллий бен дона, кхано тӀаьхьо хьавеара иза. Хьавеачу хенахь хьекъал хийцаделла цецваьлла вара иза, шеца къамел деш, къамел ца деш. Цхьа хан яьллачу хенахь цуьнга элира: «ХӀун ду хилларг?» – аьлла. Цо элира: «إني دخلت إلى بعض الخراب أبول فيه». Цхьайолчу йоьхначу метте чу, йоьхначу метте вахара ша, развалинаш эр ду-кх вай. Цига шен гӀуллакх дира ша, хьатӀа гӀуллакх дира ша, цигахь текхарг яра, и текхарг йийра ша. И е ма йиннехь, схьалецира ша, цхьанна хьа а лаьцна, цхьана тобано хьа а лаьцна, цхьаболчара элира: «Хьенан динарг хӀокхо вийна, ве веза вай иза», – аьлла. Вокхара элира: «ХӀан-хӀа, иза шайхана тӀевига веза иза», – аьлла. Цара хьа а лаьцна дӀавигара иза, ша боху, хьа а лаьцна дӀавигара ша, дӀавигчи, хаза юьхь йолуш, йоккха, яьлла маж йолуш стаг вара цигахь. Цо элира: «ХӀун ду хилларг?» – аьлла. ТӀаккха жинаша элира: «Иштта, иштта хӀокху стага вай жинашах цхьаъ текхарг жинах тарделла хилла, то есть и жин текхаргах таръелла хилла, иштта текхарг таръеллера вай жин дийна хӀокхо», – аьлла. Вай накъост дийна хӀокхо аьлла. ТӀаккха цу къедас элира, эцу жинашна юккъахь хьукм деш волчо: «Муьлхачу суьртехь яра иза?» – аьлла. Цу стага элира: «Иза текхаргийн суьртехь яра иза», – аьлла. «И жин текхаргийн суьртехь дара иза», – аьлла. ТӀаккха церан къедаса, цу жинашна долу къедано элира: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لنا», Элчано олуш хезира суна: «ليلة الجن», жин буьйсанна. То есть Элчано царна Къуръан доьшуш, царна дуккха ахькамаш билгалдаьхна йолу буьйса ю иза, вай дӀадаханчу дарсехь ма-дийццара. Цо олуш хезира суна тхоьга: «ومن تصور منكم في صورة غير صورته فقتل فلا شيء على قاتله». Муьлхха а цхьа кхечу суьртехь тарвелла, шух муьлхха а кхечу суьртехь тарделла цхьамма дийчи, и дийначунна тӀехь цхьа а хӀума а дац иза аьлла. Цундела цара маьрша вуьту иза аьлла, дӀахийцира иза. ХӀара асар ша зӀенгахь жима гӀийлалла ю, делахь и тӀечӀагӀдеш, иштта цунах тера асарш яьккхина кхин а Ӏелимнаха. Изза хьукман царна, масалан, иштта дона, и цунна ма-хиллара хилла долу хӀума а хуьлуш, и тӀечӀагӀдеш. Иштта царна юккъахь тобанаш ю, цу жинашна юккъахь, вайна юккъахь санна, галевлла тобанаш ю царна юккъахь, нийса берш бу царна юккъахь. ТӀаккха Суддис аьлла: «الجن أهواء مثلكم». Шух санна, шу санна, вайна юккъахь санна, царна юккъахь а тобанаш ю: شيعة ورافضة ومرجئة وقدرية. Царна юккъахь шиӀиташ бу, рафидиташ бу, муржииташ бу, къадариташ бу аьлла цо. Иштта тайп-тайпана галевлла тобанаш ю царна юккъахь аьлла. Иштта жинашна юкъахь бусулба дин тӀеэцнарш, ийман диллинарш а ду, вай дӀадаханчу дарсехь хьаха ма-дарра. Иштта царна юкъахь Ӏилма лохуш берш а бу, Ӏилма Ӏамош берш а бу. Царна юкъахь язъян хууш берш бу, царна юкъахь язъян ца хууш берш бу. Тайп-тайпана ду. ТӀаккха «Табакъату ШафиӀийя» аьлла жайнехь а, иштта «Сияру аӀламун Нубала» аьлла долчу жайнигахь а дийцина, Абул-Фадл Джавхарис баха: «كنت أتردد على الخلعي», ХилӀи волчу, иштта Ӏилма Ӏамадо воьдуш вара со и волчу, «فقمت في ليلة مقمرة ظننت الصبح». ТӀаккха ша хьалагӀеттира, чӀогӀа буьйсанна, къегина буьйса яра иза, бутт схьакхетта, Ӏуьйре ю моьттуш хьалагӀеттира ша, «فإذا على باب مسجده فرس حسنة». Хаза, чӀогӀа хаза маьждиг хьалха лаьтташ говр яра, маьждиге ваханера ша. ТӀаккха эцу маьждиг хьалхахь цигахь Къуръан доьшуш, чӀогӀа хаза Къуръан доьшуш цхьа къонах вара-кх, жима къонах вара-кх. Цуьнга ладоьгӀуш охьахиира ша, цо цхьа жуз дийшира, цо жуз дешна ваьллачул тӀаьхьа шайхо элира цуьнга: «آجرك الله», АллахӀа ял лойла хьуна. قال, цо элира: «نفعك الله», АллахӀа пайда бойла хьоьца, аьлла. Цул тӀаьхьа иза шен говр тӀе хиира, и говр тӀе хиъначул тӀаьхьа тӀема велира иза. «فغشي علي», ша кхетам чуьра охьавуьйжира. «والقاضي يصيح بي», ткъа къедас шега мохь бетташ вара и шайх: «اصعد يا أبا الفضل», хьалагӀатта, хӀай Абал-Фадл, бохуш. Ша хьалагӀеттира, цул тӀаьхьа цо элира: «هذا من مؤمن الجن». Жинашах, муъмин долчу жинашах ду иза, аьлла. «يأتي في الأسبوع مرة يقرأ جزءا». ХӀора кӀирнах цхьацца хьадогӀу иза жуз Къуръан доьшуш. Аьлча, цхьа жуз Къуръан доьшуш, хӀора кӀирнах догӀу и ша волчу, аьлла. Иштта Абу Ӏимран ат-Таммарас аьлла: «غدوت يوما قبل الفجر إلى مجلس حسن الجعدي». Ша ваханера цхьана дийнахь, боху, Ӏуьйранна Хьасанул ДжаӀди волчу. «إذا باب المسجد مغلق», маьждиг неӀ дӀакъевлина яра. «ورجل يدعو وقوم يؤمنون على دعائه». Цхьамма доӀа дора, вукхара амин олуш хезара-кх шена маьждиг чуьра. Цхьаъ доӀа деш вара, вуьш амин бохуш бара. «فجلست حتى جاء المؤذن فأذن وفتح باب المسجد». Ша охьахиъна Ӏийра, муэззин схьаваллалц Ӏуьйра ламазан цо азан дан, и хьа а веана, цо азан дира, цул тӀаьхьа маьждиг неӀ хьайиллира. «فدخلت», ша чоьхьа велира, «فإذا الحسن جالس وحده وجهه إلى القبلة». Хьасан ша вара хиъна Ӏаш, къилбехьа вирзина а волуш. Цунна улле охьахиира ша, цул тӀаьхьа ламаз а дина, нах дӀасабевллачул тӀаьхьа тӀе а вахана ша элира: «Тахана тамашийна хӀума гина-кх шена чӀогӀа», аьлла. Цо элира: «ХӀун дара хьуна гинарг?» аьлла. «Со Ӏуьйранна схьавеанера, Ӏуьйранна хьавеача хьо доӀа деш вара, дуккха а нах бара ахь дечу доӀан амин олуш. Цул тӀаьхьа маьждиг чу велира со, فما رأيت في المسجد غيرك, хьо воцург маьждиг чохь кхин цхьа а ган а ца гира шена», аьлла. Цо элира тӀаккха: «أولئك جن من أهل نصيبين». Иза Насибин олуш долу жин ду, и ша волче догӀуш, цигара догӀуш долу жинаш ду уьш. Насибин олуш долу жинаш вайна хаьа-кх, уьш элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, цига цунна Къуръан доьшуш ла а доьгӀна, ийман диллинарш ду-кх уьш. «يشهدون معي ختمة القرآن», ас Къуръан чекхдоккхуш соьца хьадогӀу уьш, баха. «كل ليلة جمعة», хӀора пӀераскан буьйсанна, «ثم ينصرفون», цул тӀаьхьа дӀадоьлху уьш, аьлла. Иштта тахана болу Ӏелимнахана юкъахь хилла цхьадолу дийцарш ду цу хьокъехь. Цара, масалан, Ӏилма Ӏамош хилар, охьахевшаш, масалан, Ӏилма цара лохуш хилар. Иза деана, масалан, Салим Тавил олучу, аьлча Ӏатияту Салим бохучу шайхо баха, шена Ибн Ӏусайминс олуш хезира, баха, маьждиг чохь. Иза цо духьа ламаз дина жамаӀатца. Цул тӀаьхьа цхьана наха элира, баха, цо цхьана жамаӀато салам делира, боху, цуьнга: «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, гуш цхьа а воцуш. Ткъа Ибн Ӏусайминас шу муьлш ду аьлча, цара элира, баха: «نحن تلاميذك في المسجد», тхо хьан маьждигехь долу хьан дешархой ду-кх, хьуна Ӏилма Ӏамош, аьлла. ТӀаккха хьоьгара пурба а ца доккхуш даьхкинера, тхан хьоьгара пурба даккха лаьара тхойна, тӀаккха уроке, дарсе дахка, аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏусаймин, АллахӀ къинхетам бойла цунах, لا بأس, хӀума дац, элира, дахка мегар ду, делахь цхьана бехкамца: أن تظهروا للطلاب, КхидӀа деша богӀуш болчу адамах болу, масалан, дешархошна, тӀуллабул Ӏилм, Ӏилм Ӏамош болу мутаӀеламашна, царна шу гучудовла, то есть адамийн куьцехь хила. ХӀунда аьлча аш царна зе ца дан а, цара шуна зе ца дан а. Иштта цунах хаьа вайна, царна юккъахь Ӏилма лохуш дерш ду, царна юккъахь Ӏелам нах бу, тӀаккха царна юккъахь дукхох берш, дукхох дерш нахана зулам деш, нахана зенаш деш, сихьран гӀо деш, бозбуунчалла лелош болчарна гӀо деш бу. Делахь а, вай тахана дуьйцуш дерг хӀун ду, тахана царна юккъахь ийман дилларш, диканаш хилар билгалдоккхуш, эцу Ӏалашонца дуьйцуш ду вай иза. Иштта царна юккъахь даӀват деш, нах дине кхойкхуш берш а ду. Нах дине кхойкхуш, нахе бусулба дине буьйла бохуш дерш а ду. Ибну Таймияс бах, АллахӀа къинхетам бойла цунах: وتارة يأتون إلى من هو خال في البرية، وقد يكون ملكا أو أميرا كبيرا ويكون كافرا. Наггахь некъах тилавелла волчу эрна аренгахь волчу стагана тӀе а догӀу и жинаш, бусулба жинаш. ТӀаккха я паччахь хуьлийла и тилавелларг, я воккха амир хуьлийла иза, я тӀе керста хуьлийла иза. Шен накъосташа дӀахаьдда, масалан, хьогалла, валарна кхоьруш, хьийзаш цигахь Ӏаш волуша, адамийн суртехь да а догӀий, цу стагана малхе а лой, бусулба дине кхойкху цо иза. Тоба дар доьху цо цуьнга. Цул тӀаьхьа цу стага бусулба дин тӀе а оьцу, тоба а до, тӀаккха цо цунна яа хӀума ло. ТӀаккха и тилавелла волчу некъах цунна нийса некъ дӀа а гой цо, иштта, иштта эцу некъах дӀагӀо хьо, тӀаккха дӀакхочур ву хьо олий. Шега аьлча, хьо мила ву аьлча, цо олу: ويكون من مؤمني الجن. Ша хьенех динарг ву олий, олу цо иза, жинашах иштта цхьа бусулба жинашах хуьлу иза догӀий. Нахана адамийн куьрцехь да а догӀий, даӀват деш, уьш бусулба дине кхойкху цо. Иштта Ибн Таймияс бах, шен суьртах тарлуш хила бах цхьадолу жинаш. Ибн Таймияс бах, ша Мисрехь чувоьллина волчу набахти чу кехат деара боху Мисрехь волчу паччахье, Ибн Таймия иштта, иштта нах дине кхойкхуш хӀокхахь, хӀокхахь ву аьлла. Шена а гина иза аьлла, масалан. Цецбевлира уьш, хӀокхахь волу Ибн Таймия цигахь муха хила аьлла. Ибн Таймияс боху: وأنا لم أخرج من الحبس. Ша чувоьллинчуьра араваьлла а вац, ша ша волчохь вара. ولكن كان هذا جنيا يحبنا. Делахь вай дезаш, вай дукха везаш волу вай бусулба жин дара иза бах. فيصنع بالترك التتر مثل ما كنت أصنع بهم. Аса деш дерг дора цо бах туркашца а, татарашца а. ТӀаккха Ибн Таймияс хӀун деш хилла, уьш Дамаске баьхкинчу хенахь: كنت أدعوهم للإسلام. Уьш бусулба дине кхойкхура ша бах. Ша бусулба дине кхойкхура уьш, цара цхьаммо шахӀадат далийча, царна яа хӀума а лора ша, тӀаккха царна мала хӀума а лора ша, то есть малхе а яа хӀума а ло, я бузбора ша уьш боху, цара шахӀадат далийча. فعمل معهم مثل ما كنت أعمل. Ша деш дерг дира цара бах. То есть, жино шех тера делла долу, шен куцах тера делла лелаш долу жино ша деш дерг дира. Эцу нахе бусулба дине кхойкхуш, цара бусулба дин тӀе а эцча, царна яа хӀума луш, иштта хӀума лелийра цо боху. وأراد بذلك إكرامي. Шена лерам бан лууш дара и жин бах. ليظن ذاك أني فعلت ذلك. Ша ву и моттийтархьама. Ткъа цуьнга аьллачу хенахь, и малик хила йиш яц иза тӀаккха аьлча, цо аьлла, малик дац иза, хӀунда аьлча малико харцдерг ца дуьйцу аьлла. Цо ша Ибн Таймия ву аьлла, ша ву аьлла, аьлла ша, и хууш ахь ша воций. Цу нахе дине кхойкхуш. Малико цхьанна агӀор жима а доккха, цхьанна агӀор харцдерг ца дуьйцу аьлла цо. Иштта цхьана сахьаби а, Сувад бин Къариб бохуш волу, жин кхаа буьйсанна, тӀеккъал кхаа буьйсанна деана цунна: «ХӀай, хазахь, ас дуьйцуш дерг хазахь, ойла ехьа цунна, хьо нагахь санна ойла еш валахь, баккъалла а Луай бин ГӀалиб бохучарах веана элча ма ву, Ӏалайхиссалату, вай элча ма ву, адам Аллахье кхойкхуш, цунна Ӏибадат даре кхойкхуш», бохуш, тӀеккъал цуьнга даӀват деш хилла и жин буьйсанна да догӀуш. Цул тӀаьхьа бах цу сахьабичо, ша ван веара, элча волчу ван веана, бусулба дин тӀеийцира ша бах. Ткъа Ибн Базас бах, бусулба болу долуш жинаша, цара шайн бусулба вежаршна гӀо до, тӀаккха адамашна. Цара гӀо до царна боху цхьадолу масъалаташкахь, цхьадолу хӀуманашкахь, уьш бийшина болчу хенахь наггахь ламазан самабоху уьш бах. ТӀаккха цхьадолу царна пайденна долуш долу хӀума я царна зе деш долчу хӀуманна тидам бохуьйту цара боху. Наггахь гучудолу уьш кӀеззиг адамна, ну, дукха хьолехь гуча а ца долуш адамна, шайн далуш долу бусулба нахана гӀо до цара боху. ТӀаккха бусулба нахана хаа а ца хууш цара шайна гӀо дой. ХӀунда аьлча бусулба нахана дика хилар, царна дика хилар, царна и дезаш ду и жин боху. То есть бусулба долуш долу жин ду-кх иза. ТӀаккха царах стаг ширке кхойкхуш верг ду, бусулба дине кхойкхуш верш ма-хиллара, иштта адам ширк даре я керстаналле кхойкхуш дерг ду. Ибн Таймияс боху, шех тарделла лера боху цхьа жин, шех тар а делла, шен накъост шега орца дехча, царна жоп лора цо боху, ша цхьа кхечу меттехь а волуш. Иштта, масалан, керстанаха го бина болчу хенахь, шен царна дӀа мостагӀчух кхерабелла цара орца дийхира боху шен цӀарца. Орца дехначу хенахь гучуделира боху малик, аьлча, астагӀфируллахӀ, гучуделира боху жинна, шен куьцах тарделла лакхахь хӀаваэхь гучуделира иза. Иза маситтана иштта хилла боху, шега и дийцинчу хенахь ша элира боху цаьрга: «أني لم أكن إياه», ша вацара шуна гӀо динарг аьлла. «وإنما كان شيطانا تصور في صورتي ليضلهم». Баккъала а сан суьртах тарделла диъна шайтӀа дара шу тилбархьама. «فسألوني لم لا يكون ملكا». Цара малакан, цара элира, ткъа малик хила мегаш дац иза, обязательно жин хӀунда ву олахь аьлла. Цо элира Ибн Таймияс: «الملائكة لا تجيب المشركين». Маликаш мушрик нахана жоп ма ца ло. «وأنت استغاثت بي فأشركت». Ахьа соьга гӀо дийхира, соьга гӀо дийхарца ахьа ширк дина. То есть ша кху ван воцуш, ша догга дехьа волу, масалан, ша гӀоиб волуш волу, ша отсутствовать деш волу, ша шега ахьа орца дехарца ахьа ширк дина, хьуна малико гӀо дийр дац, хьуна гӀо динарг шайтӀа ду иза аьлла. ТӀаккха иштта Ибн Таймияс кхин а жайнешкахь шорта дахкадо ци къамел, адамаш кешнийн кертахь стаго цхьа хьенех ва, хьенех орца вахана аьлча, шайтӀано гӀо до цунна, хӀунда иза стаг кхин а галваккхархьама. Цунна куьрцехь, цхьа дика стаг куьрцехь тардогӀу я дадогӀу, каш чуьра араволуш санна кеп хӀоттайой, цунна гӀо а дайя, дӀадоьду иза. И хӀунда деш ду цо? Адам ширке кхайкхархьама, и адам куфре кхайкхархьама. ХӀунда аьлча шайтӀанна уггар дуьххьара болу некъ а иза адаме ширк дайтар, керстаналла дайтар ду иза. Цундела цара орца доьхучу хенахь, адамийн суьртах тарлой, дадогӀий, гӀо а дой, цул тӀаьхьа цунна моьтту баккъала а цхьана авлияо шена гӀо дина, иштта адам галдоккху цо. Иштта, масалан, дуккха нах галбаьхна цара, эджинаш. Иштта Ахьмад бин Наср бохуш волу Ӏелим стаг, цо баха, ша цхьана базар тӀехволучу хенахь цхьа стаг вахьа вуьйжира, цунна Къуръан дийшира ша, цу чохь жино элира: «دعني», дитахьа ша, «أقتله», хӀара стаг вейтахьа шега аьлла. «إنه يقول القرآن مخلوق», Къуръан кхоьллина ду боху кхо аьлла. Вейтахьа шега иза элира баха, Къуръан кхоьллина ду боху кхо аьлла. Вай сан бидӀат царна, бидӀатчун дуьхьал тӀом беш долу жинаш хилла, уьш Къуръан кхоьллина ду бохуш болу жахмиташна дуьхьал. Иштта ИбрахӀим Хаввас аьлла волчуьнгара а дийцина цо, масалан, иштта и санна дийцар, Къуръан кхоьллина ду бохуш ду хӀара, шега вейтахьа хӀара аьлла. Иза цо гойту вайна, бидӀат лелош болчу нахана дуьхьал болх беш хилар жино, тӀаккха бусулба наха болх беш ма-хиллара царна дуьхьал. Иштта царна юккъахь дӀадоьдуш джихӀад ду, бусулба наханий, керстананий юккъахь санна, адамашна юккъахь санна. Ибну Таймияс баха: «والجن الذين يتبعون الصحابة يقاتلون كفار الجن». Сахьабашна тӀаьхьадогӀуш долу жинаш, бусулба нахах долуш долу, цара керстанахах долуш долу жинаш царна тӀом бо цара баха. Цара царна тӀом бо цара, цара царна джихӀад до цара. Байхьакъис сахьихь долчу санадца хьадисна Надро дийцира, Абу Надро дийцира аьлла Ӏабдуррахьман бин Аби Лайлагара. Цхьа стаг ансаршах хилла волу, пхьуьйра ламаз дан аравелира иза баха, и араваьллачу хенахь жинаша йийсар вира иза. ТӀап аьлла вайна дӀавелира иза. Цул тӀаьхьа цуьнан хӀусамнана Ӏумар бин Хаттабан тӀееира, цо шен дийцар дийцира цуьнга. Ӏумарс хаьттира цунна къоме, бакъ дуй кхо дуьйцург аьлла. Цара ду элира, иза баккъал ламаз дан, пхьуьйра ламаз дан ара а ваьлла, цул тӀаьхьа мича ван ца хууш тӀап аьлла вайна иза аьлла. Ткъа Ӏумаро элира цуьнга, цуьнан зудчуьнга, диъ шарахь собар де, диъ шо дӀадаьлчи, йогӀур ю хьо. Диъ шарахь собар дира цу зудчо, цул тӀаьхьа Ӏумаран тӀееира иза. Цул тӀаьхьа цо хаьттира цуьнан къоме, цара, иштта ду иза элира, диъ шо дӀадаьлла иза аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏумара амар дира цуьнга маре вала, иза маре яхара. Цул тӀаьхьа цунна дуьххьара хир волу и вайна волу хӀусамда схьавеара-кх Ӏумар бин Хаттабан тӀе. ТӀаккха Ӏумарс элира: «ХӀун ду шух хилларг, цхьаверг шух генна йоккха заман дӀа а воьдий, къайла а волий, ша дийна ву вац ца хууш, шайн охӀланах дӀакъаьсташ ву», олий. Цу стага элира: «إن لي عذرا يا أمير المؤمنين, хӀай бусулбанийн амир, суна бехказло ю», аьлла. Ӏумарс элира: «وما عذرك, хӀун бехказло ю хьан?» аьлла. Цо элира: «خرجت أصلي العشاء فسبتني الجن». Ша аравелира пхьуьйра ламаз дан, ша йийсар вира жинаш. Царна юккъехь ехачу ханна сецира ша. «فغزاهم جن مؤمنون». Ткъа бусулба жинаш тӀелевтира ша, иштта хьалаьцна царна юккъехь, шайна юккъехь латтийра цо дуккха заман, эцу керста жинаш. Цул тӀаьхьа бусулба жинаш тӀелетира царна баха. «فقاتلوهم فظهروا عليهم». Бусулба жинаш тӀом бира цаьрца, царна тӀехь толам баьккхира цара, керста жинашна тӀехь ша хьалаьцна хилла волу долу. «فسبوا منهم سبايا، فسبوني فيما سبوا منهم». Цара царах дуккха йийсарш бира, цу керста жинашха, ша а царна юккъехь вара. Цул тӀаьхьа жинаша элира: «نراك رجلا مسلما لا يحل لنا سبيك». Хьо бусулба нахах ву аьлла гуш ву тхойна, хьо йийсар ву тхан бакъо яц аьлла. Цара шайца Ӏа, я хьайн цӀа воьду хьо аьлла, харжам битира шена. Ша цӀа воьду аьлча, цара цӀа валийра ша баха. Шен царна хьабаьхкира уьш, шена некъ гойтуш, буьйсанна цхьаммо къамел ца дора шеца баха, дийнахьа, иштта мох царна, масалан, хьокхуш мох хилча, чан ма хӀиттира, иштта чан гойтуш, цунна тӀаьхьа возара ша аьлла. Ткъа Ӏумарс элира: «ЯахӀум, хӀун яра хьан царна юккъехь?» аьлла. ДаахӀум, шен царна юккъехь даар, малар цигахь, хи дара шен молуш, иштта даарра фасоль яра шен, АллахӀ воцуша, кхечу хӀуманна цӀе яьккхина йийна йолу хӀума яра, хӀунда аьлча керста жинаша АллахӀ цӀе а йоцуш кхечу хӀуманна царна цӀе яьккхина йолу хӀума ю. Ткъа бусулба жинаша АллахӀ цӀарца йийна йолу хӀума ю. Масалан, даьӀахк хуьлийла дӀакхоьссина йолуш йолу, тӀехь АллахӀ цӀе а яьккхина йийна йолчу хӀуманна даьӀахк, цунна жижиг карадо царна, царна тӀехь яа хӀума карайо царна, и ю цара. Ткъа керста наха наоборот. Ну, шен кхин даа хӀума ца хиларна, кхо а цаьрца юуш хиллачух тера ду. Ткъа Ӏумарса харжам битира цунна, я ахь цунна хьайн зудчунна дуьххьара делла долуш долу урдо юхадерзадо ахь хьайна, я хьайн зуда юхаерзайо ахь аьлла. Иштта цу жинашна юккъехь вайна дуккха а хаза гӀиллакх гойтина цара Къуръан чохь. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцу вайна церан цхьадолу гӀиллакхашха. Хьадисехь деана, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна Ар-Рахьман сурат дийшира аьлла чекхдаллалц. Шен сахьабашна а дийшира цо и Къуръан. ТӀаккха Джабирс баха, Элчано дийшира тхойна Ар-Рахьман сурат чекхдаллалц. Цул тӀаьхьа элира Элчано: «ما لي أراكم سكوتا». Севцца Ӏаш ма ду шу аьлла. «للجن كانوا أحسن منكم ردا». Амма жинаша аш чул чӀогӀа дика дуьхьал жоп лора аьлла. «ما قرأت عليهم هذه الآية من مرة». ХӀара аят ша масийтта царна дешча: «فبأي آلاء ربكما تكذبان». Муьлха АллахӀан аяташца аш харцо йо аьлчи, «إلا قالوا», жинаша ма олура шега: «ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب». ХӀай тхан Дела, ахь доссийна долу цхьа а ниӀматах харцо ма ца йо оха, «فلك الحمد», хьуна хастам бу-кх олий. Иштта жинаш Къуръане ладогӀа даьхкинчу хенахь, цара хӀун аьлла? «قالوا أنصتوا، فلما حضروه قالوا أنصتوا». Къуръане уьш элча волчу даьхкинчу хенахь, цара элира: «ЛадогӀа», аьлла. «ЛадогӀа Къуръане», аьлла. «فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين». Къуръан дешна ваьлча элча, цул тӀаьхьа шайн къоме кхерам тосуш, уьш дине кхойкхуш дӀадахара уьш. Ойла е ахьа цара, цхьазза бен Къуръане дуьххьара шайна хезаш долушехь, мел боккха пайда эцна цара. Дегнаш шайн хьадийлина цара эцу Къуръанан, цундела Къуръан даг чу доьжна церан. Дегнаш нуьре дина цара. Цул тӀаьхьа сразу уьш дуьне кхайкха, шайн къам дине кхайкха дахана уьш. Цара аьлла-кх, баккъалла а: «سمعنا قرآنا عجبا». Тамашийна Къуръан хезна тхуна аьлла. Цхьазза, цхьана меттехь бен хезна дац царна иза, то есть дуьххьара хезачу хенахь. ТӀехдовлучу хенахь, элча а гина цунна ладогӀа ваха хевшина. Ойла йина-кх цара дикка массо а дашна. Баккъал тамашийна Къуръан ду хӀара аьлла. Нийсонга адам нисдеш. Сихонца тӀекхиъна-кх уьш оцу Къуръан АллахӀера хилар, нийсонга цара а адам кхойкхуш хилар. Цара ойла яра массо а АллахӀ элчано доьшуш хилла долчу аяташна. Тахана вай мел генахь ду оцу хӀуманна. Иштта церан гӀиллакхах ду, Къуръан чохь хьахийна долу АллахӀ Дала. Джинашна массочу агӀор, седарчий дечу элча ваийтинчул тӀаьхьа, цецдевлла уьш хилларг хӀун ду техьа, къамеле ладугӀуш ма дац стигалахь хӀинца ма аьлла. Цара хӀун аьлла? Ца хаьа-кх тхуна, адамна лиънарг вон ду техьа, أم أراد بهم ربهم رشدا. Я АллахӀ Дала шен лайшна дика лиъна техьа аьлла. И ца хаьа-кх тхуна аьлла цара. Я царна дика лиъна техьа, я вон лиъна техьа аьлла. АллахӀ церан Далла царна дика лиъна техьа, я вон лиъна техьа аьлла. Хьара цара аьлла долург. Вон хьахийначехь АллахӀ гуш ца ваьккхина цара, аьлла: «وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض». Тхуна ца хаьа-кх, вон ду техьа лиъна лаьтта тӀехь болчу нахана. И вон бохуш дерг АллахӀе ца диллина цара, АллахӀца долчу лелош долчу гӀиллакхана. «أم أراد بهم ربهم رشدا». Диканиг хьахочу хенахь АллахӀ хьахийна цара. Я АллахӀ Далла дика ду техьа царна лиънарг аьлла. Ша мел дерг АллахӀера ду, делахь а гӀиллакхана АллахӀе вон хӀума ца дина-кх цара. Иштта церан гӀиллакхах ду иза. Ткъа иштта джинашца Къуръан доьшуш бусулба долу джинашца гӀо лаца мегий техьа аьлча, цаьрца гӀо лаца мегаш дац. Цаьрца гӀо лаца мегар дац. Иза тӀаьхьо вай хьахор ду иштта и мегаш ца хилар. Иштта цу джинаша адам а царна дуьхьал тӀом беш, и вен гӀерташ, иштта хӀуманаш леладо. ТӀаккха мостагӀалла а леладо цара адамаца. Ибн Къаййимас боху, шен Равдатул Мухьиббин, Нузхатул Муштакъин аьллачу жайнехь. Джабир бин Нухьас боху, ша Мединатехь хиъна Ӏаш волуш, цхьа воккхо стаг тӀехвелира шайна хаза тӀе, хаза юьхь йолуш, хаза духар долуш. ТӀаккха стаг хьала а гӀеттина, цуьнга салам делла: «ХӀай Абу Мухьаммад, АллахӀ Дала, АллахӀ Деле доьху ша хьуна ял совъяккхар, хьан дог собарца дузар», аьлла аьлча, ша элира, тӀаккха цу стагана, цу стага кхидӀа элира цуьнга: «Собаре хилалахь, собаре хилар бусулба стеган гӀортор ю хьуна», аьлла. «АллахӀ Дала хьо йолах ца ваккхар сатуьйсу ша», аьлла. Ша элира: «ХӀун ду цунна хилларг?» аьлла. Цо элира: «Баккъалла а, иза ансаршах ву иза», аьлла. «Ткъа хӀун дийцар ду цунна хилларг, хӀун ду?» аьлча, цунна кӀанте кхаьчнера цхьа бала. Цунца дика а вара иза, массо а агӀор шен дега хьош. Цхьана зудчунна везавеллера иза. И везавеллера, и везавеллачул тӀаьхьа цу зудчо шена и везаш хилар билгалдоккхуш, ша волчу зерате вогӀур вацара техьа бохуш, шен мар волуш, марехь йолуш зуда хилчахь, дукха дийхира цо. ТӀаккха цу зудчунна чӀогӀа везавеллера-кх иза. Цхьанно а агӀора цу зудчунна реза ца хилира иза. ЛартӀехь волу стаг хир вац марехь йолу зудчунна. Ткъа цу зудчо сихьр дира-кх цунна, субхьаналлахӀ. И шен езаялийтархьама. Цул тӀаьхьа и стаг, и жима къонах, буьйсанна шен деца ламаз деш волуш, чӀогӀа дона и зуда дагийна хӀума хилира-кх цунна. Ткъа цо элира шен, хиира цунна цхьа хӀума цӀена доций. Сихонца хьала а гӀеттина, ламаз дина, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим», элира цо, кхин а совдаьлла, совдаьлла, чӀогӀа чӀагӀделира цунна и гӀуллакх. Цунна шен дега элира цо: «Я абати, адрикни би къайд». «ХӀай сан да, дӀавехкахь ша», аьлла. Дас элира: «ХӀай сан кӀант, хӀун ду хилларг?» аьлла. Цо дӀадийцира ша дерг ма-дарра. Дас дӀавихкира иза, цул тӀаьхьа ветталуш, мохь хьоькхуш, старгӀано мохь хьеккхар, мохь хьоькхуш, хӀусамехь иштта дӀаволавелира иза, цул тӀаьхьа тӀаьххьара дӀаелира и гӀовгӀа. Цул тӀаьхьа велла карийра иза, дам мерхула вахьа юхуш долуш, вахьа юхуш долуш. ИншааллахӀ, шахӀид волуш кхелхина и, хӀунда аьлча жинаш вийна иза. Иштта Турк ибн Ӏали, АллахӀ декъала войла иза, цо баха, Хурасанехь цхьаболу муджахӀидаш позицехь лаьтташ болуш, цхьаъ царах жинаш лаьцна дӀакхелхира баха, цара вийра иза. Цул тӀаьхьа гӀенах вукхунна гира баха Турк ибн Ӏалис. Цо элира баха, баккъалла а ша шахӀид ву, قد قتلني الجن, жинаш вийра ша аьлла. Иштта цхьадолу жинаш бусулба нах толам баьккхича, кхаъ боккхуш хилла цара бусулба нахе. Ӏумарс цхьана дийнахь шен эскар дахийтинера. Цу эскарх хӀун хилла техьа бохуш, бусулба нах ладоьгӀуш Ӏаш бара, толам баьккхина техьа цара, ца баьккхина техьа цара бохуш. Цул тӀаьхьа Мединатехь болу нахана юкъахь хабар даьржира-кх, цхьа стаг ван а веана, цо элира, толам баьккхина бусулба наха, масала, эцу меттехь Ӏиракъехь цигахь. Ӏумарс элира: «من أين لكم هذا؟ Мичара хиъна шуна иштта толам баьккхина, ца баьккхина?» ХӀунда аьлча дӀабахийтина болу эскаршах геланча цхьа схьавеана а ма вац. Цара элира: «Иштта цхьана стага, иштта хьенех-минех, иштта цхьа иштта куц долуш волу, цо дийцира шайна», аьлла. Ӏумарс элира: «ذاك أبو الهيثم، بريد الجن». Иза Абул-ХӀайсам олуш долу жин ду иза, мел даккха жинашна юкъахь шайн дӀасадохуьйтуш долу геланча. «وسيجيء بريد الإنسان بعد ذلك بأيام». Адамийн геланча, тхо дӀасавохуьйтуш волу посол эр ду-кх вай. Хабар дӀадахьаш, хьан тӀедахьаш, масалан, иза дукха ца Ӏаш деношкахь схьакхочур ву. ХӀунда аьлча бусулба адамаш жинаш санна сиха дац, уьш санна каде дац, цума жинаша шайн сихонца, сиха хилар бахьана долуша тӀекхаьчча уьш. Сиха хьакхаьчна хилла иза Абул-ХӀайсам бохуш долу жин. Ша схьа ма кхаьччахьа, бусулба наха кхаъ баьккхина, цо толам баьккхина аьлла. ТӀаккха хаттарш хуьлу иштта, бусулба долуш долу жин царна и вайна гуча а даьлла диъча, рукъят йоьшуш, кхидерчу хенахь цаьрца гӀо лаца мегар дуй бохуш. Дукха болу Ӏелам наха цаьрца гӀо лаца мегар дац баха. И гӀо лаца ца мегар бахьана хӀун ду? ХӀунда аьлча вайна и жинаш хууш дац уьш, бусулбанаш ду, дац, я, масалан, муьлханаш ду. И цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, массо а даьхкина долу вай дийцина долу дийцаршкахь, жинаш шаьш Ӏилма лохуш, даӀват деш, шаьш дина хӀума ду иза. Цаьрга цхьаммо гӀо дехьара, аша дахьара бохуш, дехарш дина а доцуш. Шаьш шайгара хӀума бусулба хиларх терра, шайн Ӏилма а Ӏамийна цара, нахана юкъахь даржа а дина цара иза. ТӀаккха иштта бусулба нахана гӀо а дина цара, массо а меттигашкахь бусулба нахана гӀо деш ду уьш тахана, масалан, вайна гуш доцуш, вайна хууш доцуш. Иза церан дика хилар ду иза бусулба нахана деш царах. Амма цхьаболу нах хатан жинаш царна гӀо а лоьцуш, лечение еш ду, лечение ечу хенахь лаца мега бохуш, жинашца гӀо а лоцуш, дӀабуьйлало уьш, Къуръан доьшуш, кхидеш. Цу хьокъехь Ибн Ӏусайминс баха. Цхьаболу и Къуръан доьшуш болу, лечение еш болчу наха Шайхул-Ислам Ибн Таймия дош, шайна цунах тӀетовжа агӀо а йина, хьалаьцна жинаш царна гӀо лаца мегар ду, лечение еш хилча мегаш хӀуманах ду иза бохуш. Шайхул-Ислам къамелахь и мегаш долу хӀума гойтуш хӀума ца го шена баха Ибн Ӏусайминс. ХӀунда аьлча массарна а хууш хӀума ма ду вайна баха, жинаш иза вайна гуш доцуш долчу Ӏаламах ду уьш, царна вай гуш ду. Дукха дерг царна цу жинашна юкъахь харц дерг дийцар ду, зулам до цара чӀогӀа адаман. ТӀаккха иштта ду церан хьал баха. Вайна муьлхачу хӀуманца хуур ду, бусулба верг, керста верг, мунепакъ верг царах, бакъдерг дуьйцург, харцдерг дуьйцург, мича хӀуманца царна къияс дийр ду вай, мича хӀуманца царна дустур ду вай иза. Цо шахӀадат далийча бусулба ду эр ду вай иза, делахь и нийсо ду, нийсо лелош ду иза, дац иза. И мичара хуур ду вайна баха. ТӀаккха и ца мегар бахьана хӀун ду боху цо лечение ечу хенахь, масалан, жинашца гӀо а лоцуш, и лечение шера дуьххьарниг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша рукъият ешна, элчана рукъият ешна, Элчанна сихьр дина а хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан сахьабашна юкъахь вахьйи эгарш нислуш а хилла, царах бӀаьрг хилларг а хилла. Ну, делахь цхьанна меттехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жинаш царна гӀо дийца аьлла, цхьа хӀума аьлла дац, жинашкара гӀо лаха аьлла. Цхьанна меттехь дац. Иштта, и жинаш царна гӀо лоцуш волу стаг нахана лечение ечу хенахь, цуьнан дог хьанна тӀетевжина хуьлу? Адамашна тӀетевжина, аьлча жинашна тӀетевжина хир ду цуьнан, я АллахӀна тӀетевжина хир ду? Шеко яц, жинашна тӀетевжина хир ду. Жинаш цхьа дийр ду, хӀокхара къаьхьа де дийр ду бохуша, царна тӀе болх биллина Ӏийр ву иза. КхоалгӀа долу хӀума, бозбанчалла лелош болчу наха жинашца, шайтӀанашца царна гӀо лаха. Ткъа бозбанчалла лелош болчу наха тарвалар ду цигахь. ХӀунда аьлча цу жинаш хьо жим-жима вуьгуш, вуьгуш, дуьйна галваьккхина бозбанчалла лело, эцумне вуьгур ву. Иштта доьалгӀа долу хӀума, иза вайна ма-хаъара боху Ибн Ӏусаймис. И жинаша أصل خلقته من النار, иза хьакхоллар церан цӀарах ду иза боху. ЦӀар ву хӀума ягош ю-кх. Цундела церан амална тӀехьа, жинашийн амал муха ю, зулам дарий, сихонца хийцадаларий, цхьана хьолера кхечу хьоле даларий, хьо доттагӀа долче чӀогӀа луьра мостагӀа хила йиш йолуш ду уьш. Цул тӀаьхьа дуьйна цу стаге чӀогӀа хила долу Ӏазап цуьнга Ӏовшийтар долуш, хӀунда аьлча цунна гӀийла мел долу хӀума ма хаий цунна. Цундела и цунах ларвар веза бусулба стаг. ТӀаккха тахана жинаш царна гӀо лохуш бу шаьш, бусулба жинаш ду уьш, цара гӀо а до шайна, тӀаккха цара массочу агӀо дика а до шайна бохуша, и хӀума дуьйцуш болу нах. Вайна гина боху Халидул Хьибши, цхьаболу Ӏелим нах хӀокху лечение еш нахана болх беш, жинаш арадохуш, дукха болу нах дӀабуьллучу хенахь дика дӀа а буьллой, цул тӀаьхьа цу жинашка орца а доьхуш, ва хьенах динарг орца далахь бохуш, тавхьид дӀа евзаш стаг хир волу, цул тӀаьхьа ширк дан волуш цара царна. Сихьр дан волуш, хьалха и мегаш дац, ширк ду, и куфр ду бохуш волу стаг, цара Ӏеха вай ширкан вуьгу иза. ХӀунда аьлча хьуна хаа ма ца хаьий, хьуна дуьххьара хьадийнарг бусулба жин хиллехь, цул тӀаьхьа цунна метта, масалан, керста жин да йиш ю, цунна санна аз дина. Цул тӀаьхьа цу керста жино хьо Ӏеха а веш, хӀаллакван йиш йолуш ду. Иштта, масалан, цу жинашна, масалан, вай ма-аллара, церан хийцадалар чӀогӀа ду, доттагӀа долче чӀогӀа хьуна сиха мостагӀа хир ду цунна. Иштта цу жинашна церан хӀун ницкъ бу, хьабоцуш болу ницкъ церан хӀун ницкъ хир бу. Вай ша болу ницкъ мича хӀуманца доьзна ду? Къуръанца ду-кх. Къуръанца еш ма ю и лечение. АллахӀан дашца. ТӀаккха цара мел дукха дуьйцу шаьш жинаш царна гӀо лоцуш бу бохуш болчу наха, тӀевеача стаг, цуьнга сразу цо хӀун хотту, жинашо шега хьааьлларг цуьнга бӀаьрг хилла, цунна бозбанчалла ду бохуш. На самом деле цунна хилларг бӀаьрг бац я бозбанчалла дац. Цу стага шен личный опыт Ӏадда а юьтий, ша оццул шерашкахь къахьегна, шена довза дезаш долу хӀума Ӏадда а дуьтий, жинашка дӀало цо и болх. Ткъа вукхара шайна хетарш дуьйцу цигахь. Ткъа нахана харц диагнозаш хӀиттеш, леченеш ян волало и стаг. И цул тӀаьхьа цара иштта и жинаш кхин а дуьйцу, бусулба ду бохучара, масалан, шаьш дегӀа чу девлла, хӀоккхул дийна шаьш керста нах тахана, цхьаъ бай ца дисина, и арадоккхуш ду бохуш, и цхьаъ арадаьккхина ца долуш, цхьа шо дӀадовла. Цул гӀоли ма дара Къуръанца лечение йинехьара. Цундела иштта и адам Ӏехош, Ӏехош, жим-жим, жим-жим, жим-жим дуьгуш галдоккху цара. Цундела бусулба стагана мегар дац цхьанна агӀор а жинашкара гӀо лехий, цаьргара гӀо лаций, уьш бусулба дара, бусулба ду уьш, уьш использовать дан мегар ду бохуш лечение ечу хенахь. Лечение ян вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма даьккхина, массо а дарбан, массо а лазарх дарба билгал ма даьккхина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къуръан дешарца, Элчано шена бозбанчалла дечу хенахь Къуръан дешша, хьан карийна дӀадохийна иза. Сахьабаша иза дина, бӀаьрг хиллачу хенахь Къуръан деш, доӀанаш деш. Иштта хилла ю-кх и леченеш. Жинаш царна гӀо а ца лохуш. Цундела иза мегар дац, адам последствиш чӀогӀа вон хир йолуш хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа цу стаго жинашка ша использовать до боху цо, масалан, бусулба жинаш ду, шена гӀо до иза. Цул тӀаьхьа цу жинаш и вийр ву использовать. Цунна цхьа а дан хӀума а хир дац цунах. Царна дуьхьал. Цара кхерош, цара кхерамаш туьйсуш, тӀаккха хӀокхунна гӀийлалла хӀора мичахь слабый ву хууш, шадерг цара ша кхунна тӀехь контроль латтор ю. Цундела эцу последствиша бусулба стаг ларвала веза. Хьо муваххьид вайл хилча, хьо АллахӀ цхьаъ вечарах хилча, АллахӀана тӀе болх билличхьана ваьлла ма ву хьо, Къуръанахь доьшуш и ма ду, Къуръан ма ду дарба массо а хӀуманна, я жинашка, я цхьаьнгге хьашт вац хьо. АллахӀ Дала вайна вай хьашт долу хӀума Билггал АллахӀа шен ха а хууш, вай хьашт дерг хӀун ду а хууш, билгал ма даьккхиний вайна муха лечение еза. Элчано билгал ма даьккхиний вайна иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма ца баьххий цо жинашка лахий, хӀара лахий. Вайна хӀун доӀа дан деза Ӏамийна, муьлхха Къуръан аят деша Ӏамийна, шадерг Ӏамийна. Ну, делахь адаман атта леза, атта леза, тӀевеача стагана 3-4 сахьтехь Къуръан доьшучул а, атта ма дай, жин дӀа чу дала, хьо чу дала, и де а де, сихьр арадаккха бохуш. Йо, цара и шаьш лелош санна кеп хӀиттайо, на самом деле цхьа а хӀума е а ца оьцу цара, и сихьр ара а ца доккху цара. Цундела цунна бусулба стаг ларвар веза, цаьрца гӀо лацарра, Ӏелам наха билгал ма даккхара, дика дац боху и дика ца лар бахьанаш билгал дохуш. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.